Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери вунтӑваттӑмӗш кинофестиваль уҫӑлчӗ. Республикӑри кинотеатрсенче, наци библиотекинче, культура институтӗнче кашни кунах тӗрлӗ фильм кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кино уявӗнче паллӑ артистсемпе тата режиссерсемпе курнӑҫма май пур. Фестивале уҫма кӑҫал сами театр артисчӗсем ҫитрӗҫ. Мӗнле спектакль парнелерӗҫ куракансене? Кун пирки Надежда Александрова каласа кӑтартать. Кӑҫал Шупашкарти халӑхсем хушшинчи кинофестиваль программи пуян. Пурӗ 120 тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ тата акци пӑхса хунӑ. Ҫав шутра паллӑ актерсемпе, режиссерсемпе, кинокритиксемпе пултарулӑх тӗлпулӑвӗсем, пресс-конференцисем иртеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех «Сюда не ступит нога врага» фильм кӑтартӗҫ. Ӑна Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев фестиваль сумӗ ҫулран-ҫул ӳссе пынине каларӗ. Кӑҫал кино уявӗн пӗр кунне кӗске метражлӑ фильмсене халалланӑ. Вӗсене Чӑваш Енре пурӑнакансем хӑйсем ӳкернӗ. Ҫавӑн пек халӑх пултарулӑхне аталантарас тесе малашне те тӑрӑшӑпӑр, терӗ вӑл. Тӗп конкурсра ҫӗршыври тӑхӑр регионта хатӗрленӗ 17 фильм тупӑшӗҫ. Вӑл шутра иккӗшне чӑваш режиссерӗсем Юрий Юманпа Марат Никитин ӳкернӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене кинофестивалӗн ятарлӑ парнипе «Анне» статуэткӑпа чыслӗҫ. Илемлӗ фильмсен конкурсӗнче ултӑ номинаци пулӗ. Этника тата регионти киношӑн пилӗк номинаци пӑхса хунӑ. Унсӑр пуҫне кино искусствинче гражданла ыйтусемпе патриотизм темине ҫӗклекен республика Пуҫлӑхӗн ятарлӑ парнине тивӗҫӗ. Ҫавӑн пекех журналистсем тата куракансем кӑмӑлланӑ ӗҫсене те палӑртӗҫ. Кӑҫал фестиваль пӗрремӗш хут кино кӑтартнинчен мар, спектакльпе пуҫланчӗ. Наталья Семенова режиссер лартнӑ «Онегин» постановкӑн композиторӗ Алексей Айхи. Вӑл ертсе пыракан тӑваттӑ тата 33 ансамбль спектакль тӑршшӗпех сцена ҫинче пулчӗ, илемлӗ кӗвӗпе пурне те тыткӑнларӗ. Пушкин сӑнарне Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ Сергей Чонишвили калӑпларӗ. Ҫавӑн пекех паллӑ артистсем Данил Страхов, Сергей Шнырев тата Алиса Гребенщикова пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Кинофестиваль ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗнче хупӑнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче чыслӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Надежда Александрова, Юрий Марков.